Siyaxolisa Nkosi, hey Baba, sicela indlela Nkosi, hey Baba, masonile Nkosi, hey thethelele, hey Baba, siyaxolisa Nkosi, hey Baba, sicela indlela Nkosi, hey Baba, masonile Nkosi, hey thethelele. I pray to God noma ngilingwa ngaye esonweni, bathakathi noma bangivalele ekoneni, ngingulube sengikline, ngicela kungabuyele edzakeni. Titha tami, ngicela ningangihlubule ekukholweni. Titha tami, ngicela ningangihlubule ekukholweni. Lo mntana lombhodlelako sengakuvalele emaphusheni. Siyakusile umuntu wakho lo. Understand ukuthi Kuthi bomnikelani lesibhamu, ukuthi nje mantfwata na service atibhamu. Fane isikolo nekwenda. Hayi hayi hayi. Manje yini mfo lo indawo kuyo? Uyabona ukuthi angibhazisi. Ngakutshela ngathi khona la engifuna ukuliphusha, usayilethe ingane mfo yamuntu. Manje mina bekufanele ngingade ngani ukuthi ufuna kwentani? Angingenelani nokuthi ucabangani, lesa lesibhamisana. Nawe. Kodwa uNkulunkulu abe nawe, yekela ukuphikisana nawe. Khaya bayazi ngiliqhawe, ekhaya bayazi ngiliqhawe. Ngisho nalana eMzansi wonke umuntu uyazi mina ngimthinta umfazi, ngenza nengoma uyazi. Kodwa uNkulunkulu abe nawe, yekela ukuphikisana nawe. Khaya bayazi ngiliqhawe, ekhaya bayazi ngiliqhawe. Ngisho nalana eMzansi wonke umuntu. Yini ngathi lotshelona ngamati lona? Hayi nana umati. Sambe sothura le didla le. Alright. Understand ukuthi ngithiteni, hlonipha uyihlo nonyoko, tinsuku tiyowanza emaveni. Understand lento ngayiqala ngisesemncane, nix ayifaka isenda. Pray to God asithethelele with a bunch of mistakes, nekona kuyabekiswa phela, siyabhuqa la mhlabeni. Anginalo langa lonke somandla, ngitawuhlala endzabeni. Just answer me, it's been so long usongikhuleka, so reply on me noma sekungasimi li-oleda lingasokoli, ngisekhona. I'm sorry kuphakamisa neyivoice, ngiyathi sengibhuqile, so just answer me. Baba, siyaxolisa Nkosi, yeah. Baba, sicela indlela Nkosi, yeah. Baba, masonile Nkosi. Wena mshini, khawuzithi mashaya. Hayi grand ya. Manje ucheckani lana ekuseni? Checkana kuse yami. Ngicek le mvoleni abayakha njani nje le mvoleni. Akhohlwa leti imvo tabo science belunga ngithola. Yeah. Enhlekweni apha sesikhwama kwazivayisi ne-staff. Lesidudla sekubhayisile yini. Ngisemfethu phela ngine history yebhaya mfethu. Sekwentekeni? Ngithi ngiyahamba lapha ngashayisana nesidudla. Sinika ichangura nami ngisinika staff. Ngithi ngivula sikhama ngithenga ichangura lapha. Fike matrasa ngikhombe ngesibhamu. Ha matrasi. Oh ngiyakutshela phela bekuyi setup leya. Thunakaleni Manje mfethu manje bebakhe phasi. Bemphethe umshina lapha ngaqhaqha umshina mfethu, ngabakhomba ngamaphayiphi angithola. Ha? Cishe ngibambathise le ngubo lesime phezu kwayo, ngiyakutshela. Sibani. Ngathi ngithi ngisegadze lokho kwakukhala sibhamu edu. Sokubani? Qagela ngibani lo sibalo. Sibengeke phela sibani, ngingacakela njani? Ngenze inji iphumile ejele. Ah boza sebuyile. Inyuku siyithethe bafanele nestaff saphuma eceleni. Bakhombela ukuthi idintwana lo. Eish, asatamunya thina emabhiya. Esamunye emabhiya. Danko. Hayi bathayi, yosabuyile boza into sethu sethu lo street lesi. Ithina bofumeni bale street. Yeah. Yena ngempela. Ngiyakutshela phela nyalo sesikhuluma ngenkabi sibahlala phasi kude leti to. Ngiyakutshela. Kwente kanjani ngazi? Asuke lo kanceda ngibele. Asuke lo matras akutshele ukuthi uyalungisa yena bokhombe boza ngesibhamu yabo, hayi into lokudala wakhe. Sekumabhoza lo Umtshele matras. kwabhoza ukuthi babe benkuhlonipha ngoba bebeseselini lakho ngoba bebridge sibhamu babeka sibhamu phasi wasikhothama ngithola. Kwamshanga lesibhamu lahlathini ngathi ungangijeki kanje. Emothi musina lo green wakho ngathi ufake ematshe la. Ngiyakutshela. Bese kwathunakalani emva kwaloko? Sathatha inyuku saphuma eceleni. Sawina. Beyethu le game ngiyakutshela. Eish. Oyadlala. Nimakhombisile futhi ngisestrike sethu. Sethu le strati thina bofumeni bale strati. Yeah. Geceme göz, geceme, geceme göz. Ngiyakutshela. loya bekungibhayisikophu njani aluza ama-action amakhulu soyadlala. Usho ukuthi ngaluza nje. Manje uthi le nyuku ivelelani sisibani? Wakulazi kuselana kude le nyuku nalesihlahla. Gijima, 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 oh. Gijima, Georgia, gijima, Georgia, gijima. Gijima, Georgia, gijima, gijima. Shuffle, gijima, Georgia, gijima. Mfethu lungela ukuthi siyamasha nyana. Okay. Yabona ama-truck. Ebamba ama-truck akokuqala uyageja. Hlala ucabanga kukhona lesimnembile. Shangathi man, but eish ukushaya imali yami man. Cabanga ngabe kukhona esimshayile. Zizosulwa ngubani na ezinyembezi zizosulwa ngubani na ndibuhlungu na ndibuhlungu ndibuhlungu na andikwazi ukungcwaba abantu ababini ngexesha elinye ndisandokubeka udadobawo kwakunam uyandibulala khawundincede torho khawundincede ubuyakhathala ndincede mna mntakabawo ngoba.